Oga! Oga, turn up. You be mumu. Oga! You dey hungry? Abeg, make I chop small now. Where the food dey? Na mama have it. No, no, abeg. Oga wan kill me. Abeg, make I chop small now. Abeg. Where we remember? Abeg now. Hello? Na your mama house, how you dey come? Eh? Seven wetin? 7 million. That game wey I play yesterday. Hey! E don enter. Hey, see, I see, guy. That game wey I play yesterday. Omo, e don enter. Hey! See, na the office I dey go now. Na dem call you. Yeah, na dem call me now. You wan go collect am? Eh, na. Yes, yes, wait. Come, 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 come. I wan go now. Come now, wait, wait, wait. You say you dey hungry. You say you dey hungry that time. Ah, I dey hungry. Wetin be that? Make I touch you. Joe, Joe, finish everything, finish everything. You be mumu. Jesus! What? Hello? Wetin be that sef? See, I dey owe you 100 naira for 3 years. Now allow me rest. I don owe person 500 naira for 5 years. You no give me stress. Wetin be that? See, I dey come. Make I see. Na money. You tell am say you dey go carry money. Come collect money now. I think say na how far, no time again. Make we go the office. Make we go the office. Make we go the office and Oya, carry this one. Carry this one. Wear clothes now. Wetin dey do am? Bros, abeg. Na lie, na lie. Na hunger carry me come. Na lie you lie, chop the food. Hey, wait, food. Our last cup of food. Come, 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 come. Wetin dey happen? Abeg, abeg. Jesus is Lord.